Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Mos Yaj, kuj muaj ib tug tij laug lub npe hu Xa No xeem Vwj, kuj tau sau nws txoj paj huam tuaj rau kuv Mos Yaj, kom kuv pab muab tham rau saum huab saum cua rau ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus tau nrog mloog ua ke. Txoj paj huam ntawm no muaj lub npe hu hais tias koj muab kuv block hauv Facebook, thaum hais tag lawm thaum muab fi mus rau Nkauj Qhua xeem Yaj nyob rau Npos Lis Khees Xais uas tau ncaim mus kawm nyob rau sab Nyab Laj teb lawm. Thaum koj ho tau hnov lawm no los koj ho nco txog tus thov thiab, ua tsaug. Ntu uas yuav kuv me nkauj Hmoob Npos Lis Khees Xais, koj twb hais rau kuv thawj thib thaum sib ntsib nyob rau hauv Fev, tsis pom tsev koj ncaim mus kawm, koj thiaj tawm mus kawm Nyab Laj, kom kuv npaj koj yuav rov los, yuav los nrog kuv nyob tej hli, koj mam tig rov qab mus kawm. Lub sij hawm twb tsis tau ntev, kuv tus Fev koj twb muab block, ho tsis hnov hais qhia ib los, tsis paub xyov tim dab tsi ua. Koj tus tshua los yog tus hlub, xyov koj ntxub los tim dab tsi, koj cia li muab kuv block tawm. Kuv twb raws cia siab hais tias yuav muaj tiag li tej lus hais. Hmoob tej ntxhais xav paub ib los tias nws yog tim dab tsi tiag, koj thiaj ntsiag hauv Facebook mus, muaj lwm tus los thov qhia paub, thiaj tsis sau seev nco koj lawm. Kuv mam tawm ntawm koj mus thiab. Koj muaj tshiab los yog tus qub, tus sim hlub ib txwm nruab plawv, los yog sawv nyuam qhuav muaj thiab. Cas koj siab ho muab kuv tso, rhuav lus cog tej lus wb muaj, nws puas tsuaj puas ntsoog tag lawm. Yog koj tawm mus muaj tus tshiab, ces zoo siab nrog koj nawb mog. Ntshe wb tsis yog ntawv keeb puag txwm, wb thiaj ywm tsis tau ua khub, mus ces hlub luag hom nkauj qhua. Thov mus ua neej kom muaj hmoo xwb kuv zoo siab lawm os mog.